Aek godang, aek laut, dos ni roha sibaen na saut, inna hata ni natuatua. Tarida ma antong sahat di ujungna, dos do rohanta sian na manogot, sahat tu partingkian on, tarida do sian angka las ni rohanta i. Alani sian las ni rohanta i saluhutna. Dison hami hulahulamu marga Ginting Manik. Tong las ni rohanami. Naeng pasahatonnami antong tu hamu ulos na hapal, ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Dapothononta tu joloan on marhite pasupasu ni Amanta Debata. Mula tung songon on pe ulos na ganjang sitorop rambu na hupasahat hami tu hamu, martinangi marhite antong Amanta Debata, sahat ma pasupasuna i di hita saluhutna, lumobi ma di hamu angka na dituahon di punguan ni Patambor Kota Batam. Jadi, tung songon on pe ulos na hupasahat hami, asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, sahat ma ulos na ganjang sitorop rambu on, sahat ma pasupasu ni Amanta Debata di hamu saluhutna. Amang musik. Sada, dua, tolu, opat. Tuson ma, tuson ma muse asa hatop. Ison ma hundul, piga nai asa etong.